sari kaham jottono tini ang taisa nong bwskango uri biscuit bai cake swnamui phunuknai hingke o cake swnamthani nango chung to oro nahaka uri biscuit 5ta hingke nango baking powder hingke tai dudh bono swnamnani bagui kuno aswk manui kwbang nangya o 3ta bai no ang swnamui phunuknai hingke tabo chung uri biscuit no mixer o grind khaina hanai nahamani pore chung dudh bai khe galoksinai hingke ikobo tabo chung gura khlai tifaikya hingke tabo baking powder swkang maranai baking powder hingke 1 চামচ tai ordek maranai চামচ tai ordek hingke tabo ikom no baking powder bai iko biscuit gura no swkang saplui mana hagranai जों दाबो इखौ दुध bai khe mix khaisinai aste aste ke bebak waisa bai bo dudh no ta luklai di waisa bai dudh no luklai khe angkhe bo jun sai miyang thanai kisa kisa ke luklai ma sapunai kisa maranai kisa nang bai ingya belai sol sol bo khlaina nangya kisa sekan de khlaiयै tana nangnai hingke iko tabo galokbai kha iko thik iko ma haina nangnai belai bo sekanja belai bo sol sol ya iko ma ha hingke tabo ready kha जों tabo oro thok kisi charoui omno bului rwnai tolao cake rok srap yangnani bagui hingke tabo iko ma haike bono bising hingke kaham ke bului bului maranai bulbai kha hingke tabo oro kagos thik bini map khe amake rawui iyom haike berai maranai जों tabo iko bono luklai sinai oro hingke जों tabo bono iko oro rwkha hingke tabo haike kisa iyom haike tola soman nungnani bagui haike kisa jari maranai iyom haike iko wngkha hingke tabo boxa chini hingke tabo boxa nani bagui iko oro som rwkha 500 gram tolao som rwmani pore iyom no stand no oro berai rwnai hingke berai rwmani pore khe o cake no berasini iyom haike beraui omno churupsa khe kholobui soman khe beraui amoni pore khe sakao buklap iyom khe kholobui maraisi जों tabo cake no box samani 40 minute ma tonnai 40 minute ni pore khe taise khulogui nai mannai tabo khulogui nai laisinai bahai wngkha wah naithoka iko pushpan srapjak kwrwi kha bini sago wngkha kari mangkha tak khe hingke iko tabo tiklaiयै bono sajogoi koi ri rwkha hingke bahai wngjakbai kha ano cake swnamani recipe jodi no chajagui tongba khe hingka khe like share tai subscribe khlaibai jadi।